Kita rapihin dulu guys. Masuk ke dalam ya guys, masuk ke dalam. Bingung. Jangan ya. Jadi lu nggak balik kocak tuh pikal gue udah pendek itu udah ada apa tuh gue apa kemarin gitu ini kan maghrib aja malah balik kocak. Aska, Adis gitu-gitu bisa semua ya? Iya selesai semua. Ngapain balik lu? Biarin dah. Nyerah gua. Ini bikin video. Cibulus mana? Oke, sana di bawah dia tadi lagi di ruang guru. Ngapain tuh kalau ngambil apa nih? Jadi si Fahri sama si Muti ada di situ. Iya, tapi katanya mau bantuin. Baik dia. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan nama saya Muhammad Ratri. Emang gitu? Gak tahu. Harus buka. Gak harus lah. Nggak harus lah. Misalkan makanya gue takutnya nanti ini nih. Dipikirnya di Jawa nanti. Kan suara lu ada. Iya ada sih. Bikin video aja. Snap dulu. Bagus lah yang biru bisa Ini nih. bocah yang sebelah apa ya? Ada yang NO. Belajar Tajam ya. Ngerti aja kayak apa lagi aja. lu kayak kalau misalnya kayak baca teori-teorinya lu belajarnya juga Kalau ada soal baru ya itu gue cari yang kayak itu udah. jadi patokannya dari soal lu. Kita yang B kan ya? B. Iya. Tapi yang gue tahu mah cuma yang BTL. Blue of Blue kalau jadi itu kayak nama lu tuh jalan forensik iya ini nama lu Maghrib, mau maghrib aja. iya buat dari soal si Bagas udah yuk bang gitu tuh ini gue lewat banget ya udah kata gue Kayak sinis banget gue kata gue. sama gue juga udah pendek banget Ada lomba kan sih ya. Terlihat Ini gue colok nih. Kenapa? gue gabut gue colok abis itu gue buka-buka nggak bisa tuh Jangan bilang B ya warnanya. Emang harusnya nempel aja. iya kan roset nih kan roset kontak ya saya ada kabel nih kabel NO yang ada maskernya Iya. gue kayak gini nih Goblok. nah iya kayak gini nih iya kayak gini terus gue gak bisa pak bisa paksain tuh nggak udah bisa abis itu gue tes nih tes redaman lagi gue tes redaman langsung turun aja win 40 aja kalau win 40 win 50 berapa gitu ya 50 ke bawah roset lo itu iya paling betul gini kayak gini ya udah gue ulang aja tuh gue ulang sekarang gitu Bukan gitu nanti gue langsung yang gue. Nggak mau kepotong ya Allah. Ah, gitu loh. Baru nemu teknik motong gua dari Sirhan. gimana Kalau mau motong diangkat dulu kabelnya. memotong jangan kabelnya Biar kepotong.
Nah, jadi jangan dipaksa. Terus habis itu tekan dulu juga. Terus lu pada kalian ngapain? Iya. Ya. Ya, hancur coy. Astagfirullah, bateraiku sisa 20. Lu emang udah pada par ya? Yang mana? Nah, jadi Udah dapat gimana maksudnya? kita lanjut untuk testingnya. Pertama kita colokin dulu, kita nyiapin 2 kabel.